নমস্কাৰ বন্ধু বান্ধৱীসকল কম্পিটিশন কেয়াৰৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্স ডেইলি আন এটা নতুন সেগমেন্টলৈ আপোনালোকক পুনৰবাৰ স্বাগতম জনাইছো কন্টেন্ট সমূহলৈ আগবঢ়াৰ আগতে বলক আজি কোড অফ দি ডেটো চাই লওঁ If you want to change the world start with yourself by মহাত্মা গান্ধী এই কোডখাৰৰ আৰত এটা বহুত ইন্টাৰেষ্টিং ষ্টৰী এটা লুকাই আছে এদিন এগৰাকী মহিলা নিজৰ সন্তানক লৈ মহাত্মা গান্ধীৰ ওচৰলৈ গৈছিলে ঠিক আছে আৰু এটা কমপ্লেইন আছিলে যে তেখেতৰ পুতেকে বহুত বেছি চেনি খায় তেতিয়া মহাত্মা গান্ধীয়ে কৈছিলে ঠিক আছে মই এডভাইস দিম আপোনাৰ সন্তানক কিন্তু দুমাহৰ পাছত ৰাইট ঠিক আছে মহিলাগৰাকী গুচি গ'ল সন্তানটোক লৈ দুমাহৰ পাছত যেতিয়া মহিলাগৰাকী আকৌ আহিলে মহাত্মা গান্ধীৰ ওচৰত তেতিয়া মহাত্মা গান্ধীয়ে তেখেতৰ পুতেকক ক'লে যে তুমি চেনি ইমান নাখাবা এইবোৰ ভাল নহয় হেলথৰ কাৰণে বেয়া এনেকৈ ক'লে তেতিয়া মহিলাগৰাকী ক'লে আপুনি এই সাধাৰণ এডভাইসটো দিবলে দুমাহ লগালে আপুনি এখাৰ এডভাইস তেতিয়াও দিব পাৰিলেহেঁতেন ইমান দিন লগালে কেলে তেতিয়া মহাত্মা গান্ধীয়ে কৈছিলে কাৰণ মই তেতিয়া নিজেই চেনি খাওঁ মানে মই নিজেই বেছিকৈ সুগাৰ ইনটেকটো মোৰ বেছি হয় সেইকাৰণে মই এই দুমাহ নিজকে বদলালো নিজকে নিয়ন্ত্ৰণ কৰিলো চেনি খোৱাত যাতে মই আনক সেই পৰামৰ্শটো দিব পাৰোঁ ৰাইট এইটোৱে হৈ পৰিছে ইফ ইউ ৱান্ট টু চেঞ্জ দ্য ৱৰ্ল্ড ষ্টাৰ্ট উইথ ইয়োৰছেল্ফ আমি আমাৰ নিজৰ ইণ্ডিভিজুৱেল লেভেলৰ পৰাই আমি ষ্টাৰ্ট কৰিব লাগিব যদি আমি কিছুমান পৰিৱৰ্তন বিচাৰোঁ হয়নে অ'কে তেন্তে হ'ল আজি এইখিনি হৈছে আজি আমাৰ টপিকসমূহ যিবোৰ আমি ডিছকাছ কৰিম আৰু আমাৰ ফাৰ্ষ্ট টপিকটো লোৱা হৈছে আছাম ট্ৰিবিউনৰ পৰা নেচাৰেল ফাৰ্মিং দ্য নেক্সট গ্ৰীণ ৰিভলিউশ্যন এই টপিকটো ইম্পৰ্টেণ্ট হৈ পৰে GS পেপাৰ 3 এগ্ৰিকালচাৰ সন্দৰ্ভত অলছ' GS পেপাৰ 5 আছাম ইছ্যুজত অলৰাইট অ'কে এই এডিটৰিয়েলটো আমি ভালকৈ বুজিবলৈ হ'লে আমি ইয়াৰ বেকগ্ৰাউণ্ডলৈ অকণমান যাব লাগিব ৰাইট ইন 1943 India suffered from the world's worst recorded food crisis, the Bengal famine. ইয়াৰ বিষয়ে আপোনালোকে নিশ্চয় অৱগত চাগে which led to the death of approximately 4 million people in the eastern India due to the hunger. Can you just imagine? কিমান massive আছিলে হয়নে তাত একচুৱেলি যিসকল ব্ৰিটিছ আছিলে তেওঁলোকে এই খেতিয়কসকলক বহুত ফ'ৰ্চ কৰিছিলে এই কমাৰ্চিয়েল এগ্ৰিকালচাৰটো এডপ্ট কৰিবলৈ সাপোজ এই ইণ্ডিগো ধৰক এইবিলাক খেতি কৰিবলৈ বেছিকৈ দিছিলে ফ'ৰ্চ কৰিছিলে তেওঁলোকক যাৰ ফলত যিটো তেওঁলোকৰ ফুড আইটেমছ হয় ৰাইচ হুইট এইবিলাক তেওঁলোকে উৎপাদন কৰিব পৰা নাছিলে মানে তাৰ ফলত কি হ'ল এটা খাদ্যৰ নাটনি হ'ল এণ্ড আল্টিমেটলি এই যে 4 মিলিয়ন লোকসকলে ঢুকাবলগীয়া হ'ল ৰাইট Even after independence in 1947 until 1967, the government largely concentrated on expanding the farming areas, but the population was growing at a much faster rate than the food production. যদিও গভৰ্ণমেণ্টে যিটো ফুড প্ৰডাকশ্যনৰ কাৰণে ফাৰ্মিং এৰিয়াটো এক্সপাণ্ড কৰি গৈ আছে কিন্তু যিমান পপুলেশ্যন হৈ আছিলে সেই পপুলেশ্যনসকলক ইয়াৰ পৰা যিখিনি প্ৰডাকশ্যন হ'ব সেইটো ফিট কৰিব পৰাই নাছিলে হয়নে This call for an immediate and drastic action to increase yield. The action came in the form of green revolution. যোনে এটা massive revolution কঢ়িয়াই আনিছিলে এটা green revolution কি হয় The green revolution in India refers to a period when Indian agriculture was converted into an industrial system due to the adoption of modern methods and technologies such as HYV seeds, tractors, irrigation facilities, pesticides and fertilizers. এইবোৰ যিবোৰ মডাৰ্ণ টেকনিক্স তেওঁলোকে ইউজ কৰি কি হৈ গ'ল যিটো ফুড গ্ৰেইনছ হয় সেইটো মেছিভ প্ৰডাকশ্যন দেখা পোৱা গ'ল ৰাইট আৰু ইন ইণ্ডিয়া দ্য গ্ৰীণ ৰিভলিউশ্যন ৱাজ মেইনলি লেড বাই MS স্বামীনাথন বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হয় ৰাইট এনেকুৱা আহিব পাৰে হু ইজ দ্য ফাদাৰ অফ গ্ৰীণ ৰিভলিউশ্যন ইন ইণ্ডিয়া তেতিয়া আপুনি যদি অপশ্যন দেখিব পায় MS স্বামীনাথন ডাইৰেক্টলি তোকে টিক মাৰি দিব পাৰিব It was funded by US, the Indian government and the Ford and Rockefeller Foundation. Right? আৰু এনেকুৱা গ্ৰীণ ৰিভলিউশ্যনে এটা মেছিভ চেঞ্জ আনি দিলে ৰাইট
আৰু এটা কথা মন কৰিবলগীয়া যেটো এই ৰিভলিউচনটো যেটো গ্ৰীণ ৰিভলিউচন আছিল ইট ওয়াজ introduced in the second 5-year plan এটো মনত থব এনেকাও কিছুমান ধৰক কোৱেশ্চন আহা বহুত চান্সেস থাকে right prelims APSC এনেকা প্ৰায় হুদা গৈ থাকে যে আমুক 5-year planত কি আনা হৈছিলে বা second 5-year plan is related to which of the following তেতিয়া আপুনি ক'ব পাৰিব as a green revolution all right এটা পজিটিভ আউটকামস কি হল আমি গম পাইছো ট্ৰেমেন্ডাস ইনক্ৰিজ হল যেটো প্ৰডাকশনত ফুড প্ৰডাকশন ডাবল দিয়া হি গৈছে ৰিডিউস ইম্পৰ্টস অফ ফুড গ্ৰেইনস যেহেতু আমাৰ ইয়াতে আমাৰ ভাৰততে ইমান প্ৰডাকশন হল হেকাৰণে যেটো বাহিৰৰ পৰা আহা হৈছিলে ইম্পৰ্ট হেতু ড্ৰাস্টিক ৰিডিউস হৈ গল ৰাইট তাৰপিছত যিসকল আমাৰ খেতিয়কসকল হয় তেওঁলোকে বহুত লাভ পালে আৰু ইন্ডাষ্ট্ৰিয়েল গ্ৰোথ হল right তাৰ বাহিৰত ধৰক পভাৰ্টি এলিভেশন কৰিবলৈ অলপ হেল্প হল ফুড সিকিউৰিটি তো হলেই হল আৰু এমপ্লয়মেন্ট জেনাৰেশনো হল right কিন্তু এটা হে পৰে is a negative impacts লৈ এনে গ্ৰীণ ৰিভলিউচন হেতু হে একচুয়ালি চিন্তনীয় বিষয় কি কইলে চাও বলক excessive uses of chemicals মই কৈছো কেনেকে ফাৰ্টিলাইজাৰ ইনসেক্টিসাইড পেস্টিসাইডস ইউজ কৰা হল right আৰু যেটো ভয় লগা কথা যে এই যিসকলে ইউজ কৰে আমাৰ এই খেতিয়কসকলে তেওঁলোক এডুকেট নহয় যে ইয়াৰ কি আউটকাম হ'ব পাৰে এই এক্সেসিভ তেওঁলোকে তেতিয়া ইমান এডুকেটেড নহয় বা ধৰক হে নলেজ নাছিলে যে এই যে পেস্টিসাইডস ইউজ কৰিলে ইয়াৰ নেগেটিভ এটা আউটকাম হ'ব পাৰে ৰাইট তেওঁলোকে দেখিছে এটো দিয়া লগে লগে প্ৰডাকশন বৃদ্ধি পাই গৈছে ধাৰাসাৰ বৃদ্ধি হৈছে আৰু যিখিনি পেস্টিসাইডস ইউজ কৰি কিনি বা ইনসেক্টিসাইড ইউজ কৰি দেখা গৈছে যে কিমান ক্ৰপটো সেভ হৈ আছে ৰাইট হেকাৰণে তেওঁলোকে এটা যেটো এপ্ৰোপ্ৰিয়েট প্ৰপোৰ্শন হেবু নলয় যিমান পাৰে হিমান দিলে যাতে আৰু প্ৰডাকশন হ'ব ৰাইট ইয়াৰ ফলত কি হল যেটো সয়েল হয় সয়েল কোৱালিটিটো ড্ৰাস্টিক্যালি বেয়া হলে ৰাইট কিন্তু যেটো আমাৰ হেলথ প্ৰবলেমছ হল ইয়াৰ ফলত হেতু মানে এটা ভয়াবহ কথা বৰ্তমান যুগত এটো বহুত এটা টপিক হৈ আছে অফ ডিসকাশন ৰাইট and this causes more harm to the crops and to become a cause for environment and soil pollution হৈ গল যিমানখিনি যেটো এই মাটি গুণাগুণটো ধাৰাসাৰ কমি আহিলে মানে হেইটো হৈ গৈছে এটা নেগেটিভ ইম্প্যাক্ট তাৰ পিছত আহিলে water consumption যেটো water consumption হয় হেটো introduced during the green was water intensive crops right most of these crops are being cereals require almost 50% of the dietary water footprint just imagine কিমান লাগে হয়নে canal system were introduced and irrigation pumps were sucked out of the groundwater to supply the water intensive crops such as sugarcane rice thus depleting the groundwater levels এটা ৰিপৰ্ট মতে মই এটা পাহৰিছো তেওঁলোকৰ মতেটো আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ আটাইতকৈ বেছি গ্ৰাউণ্ড লেভেল যেটো ডিপ্লিশন কৰা হয় right হেতু এটা গোটেই এটা গ্লোবাল কনসার্ন হৈ পৰিছে okay next হৈছে impact on soil and crop production yes a repeated crop cycle in order to ensure increased crop production depleted soil nutrients ya jodi any time ami যেটো crop cycle হয় আমি আজি খেতি কৰিছো পুৰা ফাৰ্টিলাইজাৰ দিছো আকৌ হাৰ্ভেস্ট কৰিছো আকৌ নতুনকে আকৌ আমি খেতি কৰিছো তাৰ আকৌ আমি ফাৰ্টিলাইজাৰ দিছো মানে এটা ৰিপিটেড সাইকেল হৈ পৰিছে ৰাইট ইয়াৰ ফলত কি হৈছে যেটো মাটিৰ গুণাগুণ হয়তো ড্ৰাস্টিক্যালি মানে কমি আহিছে ৰাইট এটা এই মাটিটো নিজৰ মতে সাস্টেইন কৰিব নোৱাৰে যিকোনো আনলেছ আনটিল ইয়াত আৰ্টিফিশিয়ালি কিছুমান কেমিক্যালছ দিয়া যায় ৰাইট যেনেকুৱা ধৰণৰ ফাৰ্টিলাইজাৰ্ছ নিদিয়াকে ইয়াৰ এই মাটিটোকৰ দ্বাৰা একো উৎপাদনে নহব ৰাইট এনেকি কি হৈ পৰিছে এটা যেটো সয়েল নিউট্ৰিয়েন্টস খিনিটো হেক হৈছে প্লাস আমাৰ যেটো আহিবলগীয়া জেনাৰেশন আছে হেতৰ লোকো এটা ডাঙৰ ভাবকি দি পঠাইছে হয়নে ওকে ইয়া হন্দবা দা সেভ সয়েল ক্যাম্পেইনো আনা হৈছে সেভ সয়েল campaign by Sadhguru
এই যে মাটি গুণাগুণ কমি গৈছে সেইকাৰণে এই সেভ সয়েল ক্যাম্পেইন আনা হৈছে ৰাইট ওকে কিন্তু এতিয়া আমাৰ যেটো এডিটোৰিয়েল হয় to address all such negative impacts of green revolution this particular editorial talks about nature farming right এইখিনিক আমি কেনেকৈ আকৌ ৰিডু কৰিব পাৰো তাৰ কাৰণে এই নেচাৰ ফাৰ্মিংৰ কথা আমাৰ আজি এডিটোৰিয়েলটো কোৱা হৈছে এটা নেচাৰ ফাৰ্মিং নো কি হয় zero budget natural farming is a method of chemical free agriculture and chemical free agriculture drawing from traditional Indian practices ito amar traditional Indian practice hoy right it can be viewed as a farming system laying more emphasis on soil health reclamation jate he mati gunakundu akko ami kori anibo paro tar binimoyat a nature farming or kotha koa hoise right the concept of nature farming in India popularized as zero budget nature farming by Subhas Palekar ekhetor namto please monot thobo in the mid of 1990s lays high emphasis on cutting down production costs by avoiding costly chemicals and high value equipment right this is all about natural farming jod jikini organic ধৰণে ইয়াত হাড় হমো বা যিকোনো প্ৰস্তুত কৰা হ'ব ৰাইট এটো ইয়াৰ মূল মন্ত্ৰটো হৈছে টু annihilate বা টু ইগনোৰ কেমিকেল ৰাইট এতিয়া কেমিকেল যেটো নেচাৰ ফাৰ্মিং হয় তাৰ চাৰিটা পিলাৰ আছে প্ৰথমটো হৈছে জীৱামূত্ৰ দুই নম্বৰটো হৈছে বীজামৃতা তিনি নম্বৰটো হৈছে আচ্ছা দানা আৰু ফোৰ্থটো হৈছে ৱাপসা এইখিনি কি হয় আমি ভালকে চাই লম বলো Jivamrita, it is a mixture of fresh cow dung or aged cow urine from India's indigenous cow breed. Thus, jaggery, pulse, flour, water, and soil to be applied on the farmland. Is it a mission to Jivamrut preparation? Etu ki hoy poriba actually, jitu chemical fertilizer kaam kore, ta binimoyat etu sustainable way hoy etu organic way hobo right etu jeneke chemical fertilizer production boost kore thik tenedore ei jitu mixture hobo jitu organic compounds par prostut hobo hetu teneke kaam koribo o eto eta kotha hoy jeneke chemicalor jitu fertilizer jitu level of ইহতি আউটকাম টু দিয়ে হিমান লেভেলত এই পাৰ্টিকুলাৰ মিশ্ৰণটো দিব নোৱাৰে কাৰণ যেহেতু আমাৰ ল্যান্ডখিনি সদায় অকল কেমিকেল ফাৰ্টিলাইজাৰৰ ওপৰতে নিৰ্ভৰ আছে ৰাইট সো হে যে নৰ্মেল লেভেলটো আহিবলৈ টাইম লাগিব বাট ষ্টিল এটো এটা আমাৰ ট্ৰেডিশনাল এটা ওয়ে হয় ৰাইট যেনেকৈ ফাৰ্টিলাইজাৰ আমাৰ অৰ্গেনিক ওয়ে দি আমি ফাৰ্টিলাইজাৰ নেকি আগৰ দিনত এনেকৈ ইউজ কৰা হৈছিল ওকে সেকেন্ডটো হৈছে Vijamrita. It is a concoction of neem leaves and pulp, tobacco and green chilies prepared for insect and pest management that can be used to treat seeds. Jeneke pesticides aru insecticides use kora hoy right hebuto kiman chemical hoy right tar biporite ei je Vijamrita jito amar traditional way hoy tar asolte neem leaves use kora hoy tar pulp tobacco আৰু green chili এইখিনি কি হ'ব সংমিশ্ৰণে আসলতে পেষ্ট বিলাকক আতৰাই ৰাখিব ৰাইট আৰু যেটো কিছুমান আমাৰ সিডস বিলাক আসলতে কোটেড কৰি ৰাখিব পাৰে তিতে নহলে কি হয় এই ধৰক পোকসুক বিলাকে খাই দিয়ে ৰাইট হে কাৰণে ইয়াৰ যদি বিজামৃতা কোটেড কৰি থৈ দিয়া যায় হে সিডস সমূহ তিতে ই সেফ হৈ থাকিব অলৰাইট থাৰ্ডটো আহি গৈছে আচ্ছা দানা কি হয় তো it protects top soil during cultivation and does not destroy it by tilling it actually কি হয় যেতিয়া suppose মই গছজোপা ৰুইছো হয়নে আৰু ইয়াত মাটি আছে ইয়াত পানী সানি দি যেটো টপ লেয়াৰ অফ soil হয় এই আসলে বহুত ফাৰ্টাইল থাকে হেতু কিতেবা গুছি যায় বতাহত গুছি যায় বা পানী এক্সেসিভ বৰষুণ দিলে গুছি যায় ইয়াত কি হ'ব এনেকুৱা খেৰ জাতীয় কিবা বস্তুৰে যদি আমি ঢাকি দিও এই মাটি টুকুৰা কিন্তু যেটো টপ নিউট্ৰিয়েন্টস কিনি আছে এটো সাস্টেইন হৈ থাকিব তাতে ৰৈ থাকিব হয়নে হেকানে এই ইট প্ৰটেক্টস দ্য টপ সয়েল এটো আমি মালচিং বুলিও কওঁ এনেকুৱা
এনেকুৱা শব্দবোৰ আপুনি প্ৰায় দেখিব UPSC প্ৰিলিমছৰ এনেকুৱা আপুনি দেখিব এনেকুৱা কোৱেশ্চনবিলাক ৰাইট আৰু ফৰ্থটো হৈছে ৱাপছা it is a condition where there are both air molecules and water molecules present in the soil thereby helping in reducing irrigation requirements ইয়াত কি হয় যেটো soil হয় যেটো মাটি হয় তাৰ already moist থাকে ঠিক আছে ধৰক শুকান মাটি নহয় আৰু এটো একদম moist হৈ থাকে আৰু তাৰ already মাটি তাত পানী হে মাটিখিনি already পানী তাত sustain হৈ থাকে হুমাই থাকে হয়নে আৰু এনেকে কি হয় তেতিয়া যেটো ইৰিগেশনৰ দৰকাৰ হয় হেতু খুব কম হৈ যায় তাৰ ফলত কি হ'ব এই গুটেখিনি যেতিয়া আমি পিলাৰ্স খিটা আমি যদি একুমুলেট কৰি লং আমাৰ নেক্সট যিখিনি আমি ফাৰ্মিং কৰিম তেতিয়া কি হ'ব এটো যে সাস্টেইনেবল সলিউশন হৈ পৰিব হয়নে যেটো এনভায়ৰনমেন্ট ফ্ৰেন্ডলিও হ'ব আৰু আমাৰ হেলথ কনসিয়াসও হ'ব ৰাইট ওকে So, a topic to pot ভিত্তি কৰি এটা prelims based question আনা হৈছে who initiated zero based natural farming concept in India kindly এটো attempt কৰিব আৰু তলত answer দিবলৈ নাপাহৰিব লগতে এটা means answer writing practice আপুনি কৰিব পাৰিব what do you mean by zero based natural farming আৰু explain its pillars right okay the next topic to learn it is taken from Hindu Japan's former Prime Minister Shinzo Abe assassinated. Right? This topic is important from GS paper to international relations. It is Shinzo Abe was shot in the chest on July 8, 2022 while he was delivering his stump speech at an event ahead of the upper house election on July 10, 2022. The 67 years Shinzo Abe collapsed. It was a both shocking incident actually Japan after World War II enoka kita hoy nasile assassination of any leader right eto first of the time hoise even jito Japanor security imane apunar bhal parents hokole nijor bachcha hokolo openly schoolot ei dibo pare imane ta security bhal ki ajiloge enoka ghotona ghotai nasile এটা নতুন কে এনেকা রূপ লৈছে লেটস সি কি হয় ফার্দার এটা who is Shinzo Abe Shinzo Abe was a Japanese politician who served as the longest serving prime minister of Japan and the president of the Liberal Democratic Party he belongs to Liberal Democratic Party okay from 2006 to 2007 and again from 2012 to 2020 Shinzo Abe is known to be longest serving prime minister of Japanese history. It is very important, right? Shinzo Abe was a conservative who had been widely described as a right-wing Japanese nationalist, right? And he announced his resignation in the August 2020 because of a significant resurgence of his ulcerative colitis. He was succeeded by Yoshihide Suga of the Prime Minister of Japan. Right? আৰু এখিনি হৈছে তেওঁ যিখিনি টাইমলাইন পলিটিক্যাল কেৰিয়াৰৰ এটো হৈছে তেওঁ টাইমলাইন হনি হেতু চাই লব পাৰিব আপুনি ওকে এটা ইন্দো চাইনা যেটো ইন্দো জাপান যেটো টাইজ হয় আন্ডাৰ Shinzo Abe এটো কোৱাইট সিগনিফিকেন্ট হৈ পৰে কাৰণ আমি চাও বলো The foundation of global partnership between Japan and India was laid in 2001, right? Annual bilateral summits were agreed in 2005. However, it was Abe who accelerated the pace of ties since 2012. Yeah, amar Shinzo Abe hoy june first jito amar Indo-Japanese jito ties hoy to strengthen kora jito mul মান ব্যক্তি বুলি যদি কও হেয়া হৈ পৰিব Shinzo Abe right in 2014 Narendra Modi as PM chose Japan for his first bilateral visit outside the neighborhood so our prime minister Narendra Modi first jitu তেওঁ visit asile after winning he has Japan Modi and Abe agreed to upgrade the bilateral relationship to spatial strategic and global partnership Kiman important.
The relationship encompassed issues like civilian, nuclear energy, maritime security, quality infrastructure, Act East policy, and Indo-Pacific strategy. Right? Asolte India, Japan or mazo jiman khini jiloke kiba outcome ahise relation or hondobot ta massive ase maritime security hok ba jiman hekhini gutekhini aji ami discuss koibo norim karon video to bahut long hoi jabo kintu thulmulke jekita tait ki important hekhini sailo Indo-Pacific strategy. During Abe's tenure, India and Japan came closer into Indo-Pacific architecture. Yet Abe had spelled out his vision of the confluence of two seas in the 2007 speech when the Quad was formed, but Quad collapsed soon. In 2017, Chinese aggression grew in the Pacific Indian Ocean and India's border Indo-Clam. As a result, Abe mooted the idea of reviving the Quad. It is ami bhabu notun jitu amar Quad hahi porise jitu India, Japan, Australia and US ase hetu etia jitu notun amar aji dinot it is very important aru yar jitu foundation hetu apuni আপোনালোকে এই এবেগ ধৰি লব পাৰে তেওঁ এই ফাৰ্স্ট ৰিভাইভ কৰিছে আৰু এই কোলাপস হোৱা পাছতে তেওঁ আকৌ ৰিভাইভ কৰাত বহুত হেল্প কৰিলে এটো ৰাইট আৰু যেহেতু চাইনাস এগ্ৰেশন আমি দেখি আছো দিনক দিনে কেনেকে যেটো পেসিফিক হয় ওয়াটাৰ হয় তাত কেনেকে ইন্ডিয়ান ওশান হক এই এৰিয়া ব্লকত কেনেকে তেওঁলোকৰ বেছি ডমিনেন্সটো বহাই গৈ আছে তাক আমি কাউন্টাৰ কৰিবলে এই কোৱাডটো আনা হৈছিলে ৰাইট আৰু ইয়াত বহুত ডাঙৰ ভূমিকা এটা পালন কৰিছিলে আমাৰ শিনজো আবে এটা ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ইনভেষ্টমেন্ট যদি চাও এটো আমাৰ নৰ্থ ইষ্টৰ ফালৰ পৰা বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰিব During Abe's visit in 2015 India decided to introduce the Shinkansen system bullet train due to begin in 2022 ঠিক আছে ইয়াত তেওঁ মাতা হৈছিলে আৰু ইয়াতে তেওঁ জয় জাপান জয় ইণ্ডিয়া বুলিও কৈছিলে জয় ভাৰত সৰি হে টাইটেলটো তেওঁ দিছিলে স্লোগানটো দিছিলে সৰি Under Abe's leadership India and Japan formed the Act East Forum ইয়াৰ বিষয়টো ক'বই নালাগে কিমান বেছি ইম্পৰ্টেন্ট হয় right the forum is engaged in projects in northeast হেকানে মই কৈছিলো নৰ্থ ইষ্টৰ কাৰণে বহুত ইম্পৰ্টেন্ট এটা যেনেকে ধৰক আমাৰ অসমতো চলি আছে জিকা যেটো তেওঁলোকৰ পা আমি পাই আছো কিমান ফান্ডস খিনি আহি আছে ৰাইট তাপা আমাৰ যিখিনি ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ডেভেলপমেন্ট হৈ আছে অসমত বা বহুত খিনি এটা ধৰক ফান্ড যেটো পাই আছো হেতু হৈছে জাপানৰ পাই আহি থকা দেখা গৈছে water treatment হক বা বহুত নতুন নতুন ইনিশিয়েটিভ লোৱা হৈছে right The two countries also planned joint project in the Maldives and Sri Lanka among other to counter the Beijing influence main hoise amar ei China aggression to heri kora bohai dia to karon China sobote sob phale nijo expansionist policies loi asile right aru eta joti ami basically joti China dominate koi loy eto amar future karone bahut mane challenge eta hoi poribo right okay The Japanese Prime Minister Shinzo Abe was also invited as chief guest in the Republic Day parade at Rajpath in Delhi 2014 iman ta important asile teketok amar Republic Day chief guest hisapeo mata hoise right and quite befittingly the Indian government in January 2021 announced Padma Vibhushan the country's second highest civilian honor for Abe for his exceptional and distinguished service eto monot thobo je teu Padma Vibhushan dia hoise right aro amar jijon prime minister hoy Narendra Modi teu asolte khub bhal relation asile tekhetor logot teu বহুত deeply saddened হৈ গৈছে এই কেছটো আৰু teu এনেকে বহুত টুইটো কৰিছে right deeply distressed by the attack on my dear friend Abe Shinzo our thoughts and prayers with him his family and the people of Japan আৰু ইয়াতে আমি ধৰি লব পাৰো যে তেখেত কিমান ইম্পৰ্টেন্ট আছিল আমাৰ ইন্ডিয়ান পার্সপেক্টিভত চাবলে গলে right okay so এই টপিকটো ওপৰত ভিত্তি কৰি আজি এই প্ৰেক্টিস সেটটো আনা হৈছে কাইন্ডলি এটো অ্যাটেম্প কৰিব নাপাহৰিব Shinzo Abe was conferred which of the following awards from Indian government in 2021 কাইন্ডলি এটো অ্যাটেম্প কৰিব আৰু তলত এনসাৰটো দিবলে নাপাহৰিব
আমাৰ থাৰ্ড টপিকটো লোৱা হৈছে দ্য ইণ্ডিয়ান এক্সপ্ৰেছৰ পৰা ইলেকশ্যন অফ ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট অফ ইণ্ডিয়া আৰু এই টপিকটো ইম্পৰ্টেণ্ট হৈ পৰে জিএছ পেপাৰ 2 পলিটি ছেগমেণ্টত অলৰাইট এই কাৰেণ্ট কণ্টেক্সটো বুজোৱা হওক Recently, the Election Commission of India issued the notification for the election of Vice President of India. Right? It highlights the term of the office of Vice President M. Venkaiah Naidu comes to an end on August 10. It is the present Vice President M. Venkaiah Naidu. Right? And 10th August, there is a kormokal yate hek hobo. The election is scheduled for August 6 and July 19 is the last date for filling the nomination. Alright? And the office of the Vice President ami sound, dita mi gompam Article 63 eto monot hobo there shall be a Vice President of India. Eto ama constitution mention ase, right? Article 64 the Vice President shall be ex-official chairman of the Council of the Rajya Sabha. Ebu prelims ot have high chances thake. Kindly ebu monot hobo. And Article 65 Vice President shall act as president in the vacancy of office of the president until the new president is elected. Alright? Okay. Ita eligibility to mi sailo. The Article 66 subsection 3. One, no person shall be eligible for election as vice president unless he is a citizen of India, has completed the age of 35 years. 35 years hobo lagibo. Right? Is qualified for election as a member of the Council of States. He should hold any office of profit under the union government or any state government or any local authority or any other public authority. Right? Ekhini jodi fulfill kore then he is eligible for the post of Vice President. The term of the office, Article 67, Vice President shall hold office for a term of 5 years from the date of which he is entered upon his office. Eto monot rakhibo 5 years, right? The Vice President can resign at any time by sending a letter of resignation to the President. Right? He can hold office beyond his terms of 5 years until his successor takes office. Right? A2 hoise term of office. Ita election of Vice President nor procedure bo sambolo. Constitution provision ki dia ase. Article 66 deals with the provision for the election of the Vice President. Hoine? Yet Constitution Article 66 deals with the provision of the election of the Vice President. Dityote, election to the office of the Vice President is conducted by the Election Commission of India. Right? Okay. It is a method of voting to ami sound. Tita ami gompam je the Indian President is elected through a electoral college system. Etu monot hobo electoral college system through Vice President ok elect kora hoy. Right? It follows the system of proportional representation. Eto monot hobo proportional representation utilizing a single transferable vote system and a secret ballot. A points kita monot hobo hobo proportional representation, ditote hoise single transferable vote aru ditote hoise secret ballot. Eto open ballot no hoy, eto secret ballot hoy. All right? Itia electoral college ki hoy jihetu yat electoral college system e elect kore, right? Here hoise elected and nominated members of Lok Sabha and Rajya Sabha only. Ayate hoy porise electoral college. It does not include the members of the state legislative assemblies. Eto please monot hobo the state legislative assembly yat nahe, right? It is a kisman dispute hoy. Any dispute related to the election of the Vice President are inquired into and decided by the Supreme Court, whose decision is final. Jodi kisman dispute hoy ba kiba ya related jikono
কিবা প্ৰবলেম আহিব পাৰে হেতু প্লিজ মনত ৰাখিব যে ইট ইজ ডিসাইডেড বাই দ্য সুপ্ৰিম কোৰ্ট অফ ইণ্ডিয়া আৰু এই সুপ্ৰিম কোৰ্টে যি ৰায়দান দিব এই ডিসিশনটো একেবাৰে ফাইনেল হ'ব ৰাইট ওকে আৰু ইম্পিচমেন্ট অফ দ্য ভাইস প্ৰেসিডেন্ট যদি আমি চাও তেতিয়া আমি গম পাম যে unlike president of India who can be impeached formally there is no formal impeachment for vice president heto important hoy pore right Rajya Sabha can pass a resolution with a majority and Lok Sabha can pass it iman simple hoy tonk impeach kora Rajya Sabha can simply pass a resolution with a majority and Lok Sabha can pass it and to koi dile ki hobo a president vice president ok impeach koribo pora jabo right also unlike president of India who can be impeached on the ground of violation of the constitution there is no ground mentioned in the constitution for the removal of vice president of India right yes sir yes amar constitution eko mention ne nai কিবা গ্ৰাউণ্ড যি যাৰ দ্বাৰা আমি ভাইস প্ৰেসিডেন্টক ইম্পিচ কৰিব পাৰিম হয়নে ওকে সো আজি আমাৰ এই টপিকটো শেষ হ'ল আৰু এই টপিকটো ভিত্তি কৰি এই প্ৰিলিমছ বেস কোৱেশ্চন এটা আনা হৈছে which of the following statements are true regarding the post of vice president of India এটো কাইন্ডলি attempt কৰিব আৰু তলত এনসাৰটো দিবলৈ নাপাহৰিব So with this আজি আমাৰ ভিডিওটো সমাপ্ত হ'ল thank you for watching this video আৰু আপোনালোকৰ কিবা ডাউট থাকিলে বা কিবা ফিডব্যাক দিব থাকিলে কাইন্ডলি আমাৰ কমেন্ট সেকশন দিবলৈ নাপাহৰিব ইয়াতে এটা কথা কওঁ আমাৰ pdf টো এটা দিবলৈ বৰ্তমান কিবা এটা টেকনিক্যাল ইস্যু হৈ আছে বাট soon আমি আমাৰ pdf খিনি দিবলৈ সক্ষম হ'ম right okay till then bye bye